Cuma künü hayırlı olsun, efirde Zaman, dekabrniñ on beşi, studiyada sizlerni men, Şevket Namatullayev, selâmlayım. Qırım mabusı Bekir Degermenci kene de ağır alda buluna. Ekimler bildirgenine köre, ara-sıra mabus közlerini açıp esine kele. O, reanimatsiyada eki künden berli buluna. Ömür onı körip olamaylar. Soy-sopları, tünevin gece Bekir Degermenci SİZOdan ağır alda reanimatsiyağa keçirildi. Bundan evel advokatlar aman-aman bir afta devamında Degermencini hastahanege keçirmege talap ete edi. SİZO reberligi ise kerekli tibbiy yardım berile dep qandıra edi. Advokatlar Aqmescit SİZOsında Degermenciniñ sağlığına zarar ketirilgeni içün İnsan aqları Avropa mahkemesine şikâyet etecekler. Состояние не меняется, оно тяжелое, он находится на вентиляции легких. Что сегодня был врач, который делал бронхоскопию, был кардиолог. Он не может сейчас дать нам точный диагноз, который бы, ну, мог сказать, что нас ожидает в дальнейшем. Поэтому каждый день он нам что-то будет, ну, приносить новое. Но единственное, что было сегодня приятным, это то, что он сказал, что мы можем его сегодня покормить. Это жидкие каши, которые через зонд будут вводиться. И плюс это кефир однопроцентный. Нами подана жалоба в порядке 39 статьи Европейский суд по правам человека. Это экстренные меры. Надеемся, что хоть это каким-то образом продвинет это дело, потому что на все наши жалобы и заявления, которые мы подали здесь, пока никакой реакции, никаких ответов нету. Bekir Degermenciniñ alı fenalaşqanı içün Ukraina Tış işler nazirligi işğalcilerge itiraz bildire. Вимагаємо надати невідкладну медичну допомогу. Висловлюємо протест Російській Федерації. Qırım aq qorçalayıcıları yarımadada Bekir Degermencige kerekli tibbiy yardım berilmesi içün halqara seviyede oña qol tutmağa çağıralar. Olar Avropa Birligi memleketleri, Amerika Birleşken Devletleri ve Kanada liderlerine Degermenci ve diger tibbiy yardımğa muhtac olğan siyasiy mabüslerge mustaqil ekimlerniñ yardımı berilmesini muracaat eteler. Действия властей, конкретных должностных лиц, в первую очередь судьи, который принимал решение, следователя, который ходатайствовал об аресте и нахождении их в СИЗО, расцениваю как покушение на жизнь людей. Ну, я лично призываю международные правозащитные организации, глав государств и Украины, и России отреагировать на данную ситуацию. Yaltalı Hizb ut-Tahrir davasınıñ iştirakçilerini bugün Qırımdan Rostov-na-Donu şeerine keçireler. Olarnıñ işini Rusiyeniñ Şimaliy-Kavkaz arbiy mahkemesi baqacaq. Dört qırımtatarı keçken sene fevralniñ on birinde yaqalandı. Bu Muslim Aliyev, Enver Bekirov, Vadim Siruk ve Emirusein Kuku. Aprelniñ on sekizinde ise Arsen Ceparov ve Refat Alimov tutuldı. Rusiye mahsus hızmetleri qırımtatarlarnı Hizb ut-Tahrirge alâqası olğanında qabaatlay. Aqmescitteki işğalci mahkemesinde 26 fevral davasınıñ baqılması devam ete. Bugün Ali Asanov ve Mustafa Degermenci sorğudan keçirile. Bunı advokat Edem Semedlâyev bildirdi. 2014 senesi fevralniñ 26-sında Ukraina topraq bütünligine qol tutuv mitingi ötkerilgen edi. O vaqıt olar Rusiye tarafdarlarınen çatıştı. İşğalciler 26 fevral davası boyunca tek qırımtatarlarnı taqip ete. Адвокат Амельченко участвует в другом судебном заседании и не смог явиться сюда. В результате этого заседание отложили. Следующее заседание будет 18 декабря, это понедельник, в 11:00. Единственное, хочу добавить, что 18 числа по всему Крыму также будет около 55 административных заседаний. И поэтому, как это будет, сможем ли мы приехать на заседание, смогу ли я приехать, еще мы не определялись. Siz bir özüñiz degilsiñiz, artıñızda bütün halq tura. Qırımtatarları siyasiy mabüslerge Yaz ümmetim mektüp yazuv kampaniyasını başlattı. Bu cemaatçılıqnıñ teşebbüsidir. Mektep yazğanlar diger insanlarğa da mektüp yazıp, mabüslerge yollamağa teklif eteler. Mabüsler qayda tutulğanını ekranda qayd etilgen telefon vastasınen körmek mümkün. Bu mektüpni men arslan yigitlerge, sevgili oğlanlarımızğa yazdım. Olar şimdi hapishanedeler. Rica etemen, er kes yazsın mektüp, balalarğa qol tutuñızlar. Bilsinler şu oturğan balalar, olar bir özleri dügüller. Olarnıñ artında ümmet tura, din musulman arqadaşlarımız tura. Pek ağır künlere qaldı milletimiz. Çoqusı balalarımız apishanelerde oturalar. Men olara mektüp yazam, sizi de davet etem, siz de yazıñız. Я написала письмо поддержки нашим заключенным. Они очень ждут наших писем. Hapishanede oturan din qardaşlarımızı unutmayıq. Olara mektüp men yazdım, siz de yazıñız, podderjka yapayıq. Bütün bizim din qardaşlarımız, oğullarımız hapishanede oturıylar. Olar bilsinler ki, biz oları unutmayıq. Olara şunı mektep, oturıp mektüp yazayım. Siz de yazıñız. Siz epiñiz bilesiñiz ki, bizim din qardaşlarımız, balalarımız türmelerde bos-böten oturıylar. Biz olara mektüp yazayıq. Siz. Bizler bugünki künde mına bu yazılğan mektüplerimiz olarğa ciberecek bolamız. Olar bilsin ki, olar biz özleri tügüller, olarnıñ artında halqımız tura. Menim babam qaraman, Meclis Qırımtatar resurs merkezi ve Qırım birdemligi teşkilâtı siyasiy mabüslerniñ ve ölü tapılğan faallerniñ balaları arasında inşa yarışını ilân etti. İcadiy işlerini üç tilde, yani qırımtatar, ukrain ve rus tillerinde yazmaları mümkün. Bütün inşaatlar tek el el şekilinde yazılmalılar. Merasimde iştirak etmege istegenler öz işlerini yanvarniñ yigirmisine qadar yollay bileler. İşğalciler Cürçi rayonında Ervin İbragimovqa bağışlanğan futbol yarışını teşkil etken Enver Emirsanovnı taqip etmege devam ete. Oña qarşı qanunsız futbol yarışı teşkil etilip etti dep memuriy protokol tizilgen edi. Şimdi davanı işğalciler mahkemesi baqa. Bugünge tayinlengen mahkeme oturışı ötkerilmegen, çünki materiallarnı kene de politsiyağa yollağanlar. Дело перенесли в связи с тем, что, как пояснила секретарь, либо же помощник судьи, что дело направили на доработку в правоохранительные органы в полицию. Мы полагаем, что э, вся абсурдность ситуации понятна судье, что нельзя говорить о том, что любое спортивное мероприятие, в том числе и футбол, является каким-то массовым публичным мероприятием, где проводится агитация, политическое общественное мнение выражается. Поэтому, видимо, судья, расценив все доказательства, которые имеются в деле, э, направил на доработку в полицию правоохран... Э, Первомайского района. Когда будет дело назначено повторно, нам пока неизвестно. Avropa Şurası Rusiyege qarşı sanktsiyalarnı daa yarım yılğa devam ettirdi. Böyle qararnı Avropa Şurasınıñ vekil devletleriniñ yolbaşçıları qabul etti. Kremlge qarşı maliye, energetik ve mudafaa yönelişlerinde sanktsiyalar Avropa Şurası taa 2014 senesi kirsetken edi. Ukraina prezidenti Petro Poroşenko Facebook saifesinde Avropa Şurasınıñ vekil devletleriniñ yolbaşçılarına minnetdarlıq bildirdi. Гідна відповідь Москві за невиконання своїх зобов'язань та чіткий заклик до змін у політиці Кремля. Удячний канцлеру Меркель та президенту Макрону як партнерам у нормандському форматі, усім нашим друзям в ЄС за рішучу підтримку України та незламну єдність і солідарність перед агресором. Не був досягнутий достатній прогрес, аби скасувати санкції. Була єдина думка, що потрібно робити все можливе, аби просунути вперед мінський процес. Kyivdeki Amerika Birleşken Devletleriniñ elçiligi yanında narazılıq aktsiyası olıp keçti. Filistin diasporasınıñ azaları ve diger musulman memleketleriniñ temsilcileri Amerika prezidenti Qudusnı İsrail paytahtı olaraq tanığanına itiraz bildirdi. Elçilik ögünde eki yüzge yaqın narazılıq köstergen insan toplaştı. Последний его указ и последнее его объявление, перенесение столицы с Тель-Авива на Иерусалим, что-то невозможное. Нельзя играть чувствами людей, играть с чувствами народа, особенно чувствами мусульманских народов. Сегодня наши земляки стоят тут и во всей Европе. Вся Европа. Я думаю, мы сегодня собираемся миллионами и стараемся вернуть то, что они у нас забрали. Bu saatqa azır olğan soñki haberimiz edi. Epiñizge hayırlı aqşamlar tileyim. Nevbetteki Zaman yayınlarını seyir etmege unutmañız. Körüşkence.